kumusta kayo? Agananad tayo akanayon, tanay matutuduanan dal daw ita. Siyak manan ti bagayam yun ni manang yo biyanang amang kabgablaaw kada kayo itinaragsak ngal daw kan oras ngayon kay panagbuy-buya kan panagdengdeng nga gita kanito. Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama ita kat manipod ka ni pagayam tayo alito sa napudpudno anagan. Ngamsak may na hello ka ni June 8 ni Sofia Butite ka ni Ma'am Vivian Voluntario. Kastiman ti surat ni pagayam lito. Dear manang biyanang, may papa ni ti asawak, kan ti abalayan ko ti pagtarayan to'y istoryak kan ka. Agpada ngamin anasem iti punsyonan ti asawak, kan ti abalayan ko. Katunggal sumangpeda nga agapo iti punsyonan, aday medda a take out, wenno binalkut da. Rugyak ti agsalaysay. Excuse me, lakay. Aglisi ka ta na nagsentimod ko. Ay, yaday tayong sampot mo, Karda. Ay, sakat babaw. Naglulukmag asakat babaw. Aniya. Mala, agluto kan, tanaman nugak anag na. Mangluto ka man, iti crispy pata. Ay, nakalaam nga, idita. Tangdan ko at timulong ijay kasaran. Timulong at ngamin anagukis iti carrots, kas kada patatas kanda dumapay. Alalakay, agluto kan tanay, mabisinak. Basit tinakan ko ijay kasaran. Ada ni abalayan kada, abalayan. Ada abalayan, ngam nakaturog. Napuyatan gabain, tanagapo ijay kasaran. Kasang-sangpot na laitay. Riingaman abalayan. Tada papanan may. Nay, papanan nyo manan ngay abalayan? Ingkam makilamay. Ijay? Iji abagatan. Kamaudyanan na. Natay mulaangan tay siyam tibiyag na akabaw alakay. Alan, riingan mo ni pagkamaw. Tama pang kamay. Alah, mabiit lang nga raw abalayan. Napanan man ang dagiti agabalayan tatang. Ay na, kas iti sigaw, napandaman na nakipangan Basta damakan, mapanda. Kasaran man, wano natayan. Anya? Ay, una yung dagiti adwa. Nagpadaan da iti ugaling agabalayan. Wan nga roda. Ay, sigurado man ang tikarni nga isang putni nanang tatang. Ay, kasigurado Kababay da arabi dagitay nga agabalayan. No adda punsyonan, isuda ti makakaada amapan makipilpila. Hay, bimbak-bakit ang da arupat punsyonan. Nay, adupay matikar ni dito'y reflakay. Saan samot anak naksayan? Ay, ket, jay matlasidam ti ilutlutok no kwa. Anya, apay ngay? Naumaak iti karnay. Natangken fish ti kayat ko asidaan. Isu agi matangak iti kalman iti fish kan natang. Anya ka matan litaw, imbes ang makainot tayo iti kwarta, mapan ka pa'y lagumatang iti sabali ang masida. Kakaasi ak ngagdisdis kitar iti masida, tapno makatipid talaan, ngam gastador ka man. Anong dagiti karnay nga isang sangpot ko ngay, ipakan iti asaw. Ay na, kano makaumamad nga roti karnay? Kan maysa, saan anasaya at no karni akanayaw, ti masidsida. Nagkuna amaday, si kalat mangibagbaga iti kastalitaw. Apay, doktor kaya? Agpakalaing ka manin ako na. Pagpapigsa ti karnay, kan pagpatidog iti biyag. Iso nga agsida kakitding agsida iti karnay. Kita man tabagay, nagkotong ka. Kita man ti itsurak kan itsuram. Anyalaangan ti sawan dagiti taaw. Ang mga no ibagada nga agawak ti kankadam. Agsida ka iti karnay.
Agpalukmag kakiday litaw. Ay nawaw. Napsugak Ngam kura ko pa. Nantay na po'y anak ko. Ay, gusto nanang. Na, paritan na amangan, Amanda? Ado na yung tikinan nyo. Ay da, sigod ba't nga ado tikang kanak, basta karnay. Ay na, di kay unay ko nakmat. Kitaan nyo man tabagiyo. Grabing tilimok maganyo. Dandan idi kay pa'y makapagnan ka po iti kinadakkel ti bagiyo. Ay hapaw, may mayat akitaan tinalukmag, ngam tinakutong. Ay na, nagpadaan yun kanya balayan yun nakaluklukmag. Aglinlin nung baka yun nga agpalukmag. Kagagangay na Ado nga ro tilibre karnay, gundawayan Tado pa'y tilibre. Madamdama ma-high blood kayo. Gapo iti kinalukmag yun, nanang. Di kayo unay man tani. Madino masubraan ti lukmag yun. Ay na, agkasarmat gaya man tay maestra akaruba tayo lakay. Wain, maestro mo't lati mga asawa ken kwa na. Ay kat mayat taagpadada nga agisursura. Kay mapantayon to nayunam to ti alaem akanum no makipila ka lakay. Yawid mun to dito'y balay ti maalam akanum. Ha? Tauray siya, nayunak to ti alaek akanag. Ibagak nga da bisita, katyalaak iti kananda ko nak. Ay, makitan tao, Karda. Amangan no jak tumangan. Umay kunto labuyaan ti kasarda. Agawid ak madla adagaws. Anya, apay, bak nang kaya. Apay, mabain ka nga agbalkaw. Yeah. Ha? Mabain ka mapan makipila. Kakaiso na nga dalibre apakipanganan. Ala, di kan agungait. Wan, mapanak to makipila amangan. Abalayan maya, umay kay dito yun. Nakapila akong dito lamisaan. Wan abalayan. Tay silupin mo nga ang mga nunalipatam. Saan? Adda dito'y bulsa. Lalaingam ti agao Partakam ti agao iti kanam abalayan. Uray si kamot aabalayan. Good luck. Ade, dua mampay. Tamabaing nga umay makipila dagayay kakaanak ak abisitak iti balay. Isu iyala ak man ida. Mabiglaan na na. Atoy na na. Ay na. Ay, agyaman ak adeng. Thank you. Tumarunukan karda. Wan abalayan. Ay aday, nayo naman iti dua a plato ti kukwak. Tanasakit ti saka ti asawa. Saan ama ko umay agpila. Kenday may sanga apukaw. Yalaak man iti kananda. Talo kayo matana? Ay unaday, talo a plato ti itid mo kanya. Napanan ni nanang tatang. Ay na, adapay la ijay kasaran. Sumanubli ijay pilaan ti makan. Litaw, alam man litaw. Darasang tagsubli akpay kita kasaran. Kainak manan makipila. Ay umay kakitayin. Di ka nagsubli ijay. Huston day ta. Huston nga. Sublatan na kaman kitay. Si kamot ti mapan makipila. Tayawid mo dito'y balay. Tapno saan tan nga agluto iti pangrabyan. Ay na, mabainak bakit. Ha? Tagpainam ngay kat libre nga raw. Mala, kalubang nga raw daytaw. Tagsubli ak. Inak pa'y makipila. Nanang, huston ti pila, kababain. Ay na, inkay mo't makipila no kayat yaw. Ay, anyan ni nanang. Ay, awan nga rod Nagpadaan dan kindi abalayan maya. Isuda manan ti center of attraction di ta kasaran. Sapay agungan numabagbagaan. Ay na, ibagaman kindi di asawam, tabagbagaan na medya inana. Ay natatang kanayon abagbagaan nila kay ti inana ngam nasukir mo. Ipapilit na ti kayat ng aramidan. An-anuan nyo ngay dagita nagado abinalkot yu akar ni nanang. Kay sidaan irif mo ti daduma. Iuna yun. Apay diyo ammo ay ada kayo titupi ko dagiti kalugaran tayo. Tamakit kita da dar aramidan nyo.
Natukol ka no ti aklo, gapu kada kayo kininana karda. Ay, awan bibiyang da, libre nga raw. Libre nga agpaiso. Ngam saan matakas jay ngagsubli-subli kayo kit dinitipila. Nagkurang ti taraon. Tanamin adu kayo mata nagsubli-subli jay. Ay na, praktikalan ti biyag ita anak ko. Wen ngam iti nasaya at awagas ananang. Agasam mat day tangay. Dandani ibusan yung ti taraon iti pumpunsyonan. He? Saan mo ka? Grabe kayo mga agsaw. Agkasar kanundain niyang kenpilaw. Alaan data kano aninong keninang. Aniya, Ay na, agdaman pakipangananan. Agbagkan to iti dakla. aniya. Ne. Apay apagbagan na kitidakal. Wen, tapno adda pangikanta iti masubrata ataraon. Hey, sayang, naimbagla akanan ti asaw, wano pusa. Anya pusa. Si daek ko Mala, wanan no isa. Ay, jak sa mapanbagat. Anya, tapay ngay, ninong ka nga raw. Asinon to ngay ti partner ka. Uray si kalat mapanin mabalin mo't siguraw. Ay basta, umay ka. No di ka umay, agsapulak iti sabali a partner ka. Jay lakay nga agkras kanyak ti ayabak amang partner kanyak. Kaya't mau? Ay pilaw baraw. Nalpasamot ananganan dagiti bisita yaw. Ay, uwan nana. Amangan no, adapay sumangpet no madamdama. Mabalin nga ako kusaklaan ng dagiti nabati iti lamisaan. Addan samot taraon ijay unag. Ha? Ay, dagitay mula nabati dagiti ninong keninang dagijay baraw. Ay, sige lang nana. Ay ngam na kaninyo adagos Nalaka ama banglas. Ay, uwan pilaw. Kag alaak nga raw dan dagiti nabati ijay lamisaan baraw. Ay, uwan nana. Ay, sige lang. Ikanak ba't iti bingay ko Inalam mo amin ng anabate abalayan karda. Unay kan ay abalayan. Bumingay kapaylaan mag. Kat adda nga rod inkargam di tabag mo. Awan, kurang abalayan. Mala. Mabit lang rod tagbingay ta abalayan. Nagado ti taraon dito yung ref nanang. Sana may bibus. Nabanglas mo ti daduman. Kasano ang mabanglas, kat nakarif nga raw. Uray manungal daw dito yung ref dagitoy. Sapay dagitay narikadwan asidaan dagitoy. Itad yun iti asaw. Ay saan? Nagrigrigatak nga impilpilaan dagita. Ipakan mo lang iti asaw. Kanok amin dagita. Ikaw. Anak ko, agiriin ka man. Nagsakit unay ti tiyang ko. Aray, anay ko. Abayan nanang. Nagsakit unay ti tiyang ko. Namin ako na nagsubli-subli ijay CR. Ngam nasakit lang ta. Maulawak pa yan. Itaray na kun ay iti ospital. Aray, anay. Mabit lang nga rod nanang. Anay kaw, ay nagsakit unay ang tiyan kaw lakay. Ay litaw agriing ka man. Anay. Apay disturbo ka di pan naturaw. Ay itaray na kaya ospital. Nasakit tiyan kaw. Ay. Aniya, Anay kaw. apay anyat kinan mau. Jay matla nakarep at araon tikinan ko itay. Anya? Alan, jak ka ba alanan ti sakit na. Ay, maulaw ka. Ay, day tagamente magbagak. Nabanglas laki ti kinan mau. Kunak ngabin nga ibalang mo dagijay. Ngam kinan mo pa'y lagamay. Ay, sermonan naktaon no na imbaga kaon. Saan pa'y lang nga itata na sakit unay yung tiyan ka. Ayan na ikaw. Nanyangay, makita yung itantibunga ti aramid yun nanang. Anak ko. Agpada kayon ana ospital kini karda abalayan. Gapaw iti kinaanto ka biya. Dandani kayaw na sa bidungan ay. Tanabang listikin na niyo nga agpadpada.
Sadya manak, nakaginawa ak, kunak no matay akong. Ay, uray siya. Kunak no ipatay kunday jay. Ay talaga nga ipatay yun iti sumaro no di kay pay lagbaliw. Iso nga agbalbaliw kayaon. Madi ti kastagarami diyaw. Madi ti buwakaw. Sana ka po alibre ket darop kay mati na daraw. Kitaan niyaw. Dandani kayo na isagmak. Gapo iti kinabuwakaw yaw nga agpadpada. Ay, woy, manja akong, nadidigra akong. Uray siya. Manjakaw. Nang runa ket datan ti tupi kuda iti lugar tayaw abalayan. Dagiti antukab nga agabalayan kun kunada. Ay, talaga Nag-viral kayo, barangay tayo. Isasartangan yung tikas tang aramid yung. Wan, promise, manjakaw. Uray siya, manjak mitay, agbalbaliw akong. Nay, at kinkinuto kayo mat nga agabalayan. Apay, di kay mapan makidaya di takaaroba? Di yu darayan ti kasar ni Josephine. Saan na balayan? Ag kinuto kami laangan kini abalayan karda dito balayaw. Aniya? Hehe, wan lakay, tagdayet kamay, tanay, nakalukluk magkamay ngagpadpada. Ha? Kandi nakto ibalbalkutan ng nuain, taliklik akong ti karnay, nating laangan ti sidaag. Maminsan laangan siguro iti makabulan ngagsidaak iti karnay. Aniya? Uray siyang abalayan. Jak pa'y mangmanganan itiin na boy. Natengken prutas latan. Takayat ko ti kumutong. Masapol ang maikat dagiti taba iti bagay. Tamarigatan akong amag na iti adayo. Ay kit nasaya at numapanunot yu ti agdayat. Kasta ti rumbang, tapara matla iti salon at yu dayta. Ala, at kinuto kayo nga raw, tasyak ti mapan makipangan di ta kasaran. Sige laang lakay. Idi damo kasla jackpot yan ti bagbaga dagiti agabalayan. Ti panagdayet dan. Tatyam mo saan da kabailan nga aramidan. Ngam kabailan damat gayam. Nagidanda nagdayet. Kat nagidanda mat laki mutong. Kat nagbalinda na health conscious. Kat inidyan damatan, ti mapan makipilpila, iti punpunsyonan. Alakastan, to'y pagayam mo, lito. Nasaya at man, tanagbalbaliwan dagiti agabalayan. Unay lakit ta panagtumpong danan niya. Dua nga agabalayan. Dua ama nagbalkot, ama hilig iti punpunsyonan. Agam sa bagay, ididay ta makiday, ta nagbalbaliw damatan, kas kunam dito'y surat mo. Nala, pagyamanak ting ka pa ng ibinglay, iti kapadasam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam lito. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! And your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amen.